kaunist kaamust, kallis inimene. Muinasjutud algavad elaskord. Elaskord Ott Olesk, kes seni, kuni temast sai Ruhnu saarevaht, oli väga suur puuvestmise, vigursaagimise initsiaator, kohe nii suur, et meie sõprus algas sellise raamatu koostamisest. Raamatus vigursaetud puitskulptuurid on lisaks mitmele kümnele vigursaagijale Oti õpik, kuidas mootorsaega teha, imesid, skulptuure. Praegu mõtleva, tundva, aktiivse inimesena on Ott taas kirjutamas ja ta kirjutab niisugusi tekste, mis imelisel kombel kõnetavad meid kõiki. Erakordselt, lihtsalt, selgelt, iga rea vahel on tunne, lõhn, aisting, seal on kõik olemas väga nappide sõnadega. Ja kuivõrd Ott on nii ehtne eestlane, siis sobib tema värske kirjatööde valimik meile tänuväärseks eesti keele õppimise materjaliks. Esimene neist on Ruhnu inimene ja siia kudeaeg. Ehk siis mitte siia, siin, siia, vaid siig, siia. Umbes sellise tulemuse saame ja meie rahvuskehandi rakumälus on Siia kala. Filmis Siin me oleme, kus veetlev punapea ütleb Karl Kalkuni kehastatud muhumehest peremehele: ma armastan sind nagu siia kala. Ruhnu vägimees Ott Olesk kirjeldab, mis on meil siis tunginud inimliku küti korilase elulaadi ning siia kala armastuse vahele. Ega ometi ametnikud. Me toimetame teksti ja kirjuta sina. 2 varianti. Variant 1, millistel saartel oled käinud ja mida seal näinud, teinud. Variant 2, kirjatööks võiks sul olla enese välja elamine seoses ametnikega, armatsemisega. Seda me teeme kõik. Ja. Niisiis, Ruhnu inimene ja siia kudeaeg. Me maismaal ütleksime kudemise aeg. Kuivõrd tegemist on nüüdseks juba harjunud, kohanenud, kinnistunud saarlasega, siis on see kudeaeg üks erakordselt ruhnupärane sõna ja jätkub see sõnade järjekorra muutmisega pealkirja teises pooles. Õigus looduslikule toidule. Kohe on algamas siia kudeaeg, see on olnud Ruhnu inimese jaoks läbi aegade oodatud. Vaadake, siin pealkirjas on aeg, esimeses lauses aeg, teises lauses 2 korda aeg. Ehkki me armastame eesti keelt, teame ka
võõrsõnu ja kasutame siinkohal sõna periood. Kohe on vähem üks aja kasutamine ja tulemus lihtne. See on olnud Ruhnu inimese jaoks läbi aegade oodatud periood. Suuremat kalasaaki saab Ruhnus eeldada 2 korral aastas, kevadel ja sügisel. Kevadel, kui siia parved tulevad Ruhnu ümbrusesse, asetame siia vahele ühe silbi veel ümbrusesse toitu otsima ja ning ega või nende ette koma ei käi. Minu vingerdamise põhjus on selg, kui sind huvitab. Niisiis ja eest võtame sõbralikult selle komakese ära otsima ja sügisel, kui nad saabuvad kudema. Meie esivanemad olid kütid. Nad küttisid selleks, et elada, nii on ka Ruhnu inimene. Põhimõtteliselt kohad omadussõna väärtuses lähevad esitähe mõttes väikeseks, nagu võiks pedantselt asja võttes olla väikese tähega Ruhnu inimene. Mu käsi ei tõusnud, jätsin Ruhnu suureks. Nii biskviidihiir ka ei ole. Ruhnu inimene tänapäeval veel leidub kogukondi, kus vanu traditsioone mitte ainult ei austata, vaid need on eluks vajalikud. Teate küll, kus Ruhnu on? Keset merd. Inimene vajab värsket toitu ja ning ega või nende ette koma ei käi, siit ka koma ära, ning riigi kohus on seda võimaldada. Ruhnus on 2 poodi. Kogukond on väike ja poepidajal on võimalik, näete, poepidaja pidada pipipipapapa soetada ja olemegi päästetud. Poepidajal on võimalik soetada külmlett. Pole võimalik soetada külmletti. Isegi kui oleks, siis kuidas värske kala või liha saarele jõuaks? Lennu- ja laevaliiklus. Pöörame ainsuses. Liiklus, ainsus, sõltub. Punkt. Nii on. Lennu- ja laevaliiklus sõltub ilmast. Kui liha jääb ilmade tõttu mandril lennujaama seisma, siis tõenäoliselt jõuaks see Ruhnu juba vaklade või kärbestega. Mujalt tulnutele teadmiseks, kuidas kõige lihtsam on selgitada, kes on vaglad. Larvid, need on tulevased kärbesed. Nii on. Ametnike agarus ja tihti ka ogarus on aastatega oma töö teinud bürokraatia 2 A-ga. Ei luba Ruhnus kude ajal siiga püüda, kuigi see keeld kehtib ainult siin. Ruhnu on koht, mis on toidule nii lähedal, ent samas lisame sõna sellest. Samas sellest nii kaugel kala on, aga püüda ei tohi. Hülgeid on saare ümbruses kindlasti üle 300. Üks hüljes sööb aastas rohkem kala kui, võrdlev kui selle ette koma ei käi. Rohkem kala kui kõik saarlased kokku siiski pole hüljeste arvukus siia populatsiooni hävitanud. On raske uskuda, et 60 inimest, ainsus, nii käänname ja pöörame, ehk siis
jääb ainsusesse. Tegusõna öeldis 60 inimest, kes püüab. Nii on. Oma tarbeks paar kala võiks loodusele ohtu kujutada. Rannakaluri kalalkäik on samuti osa meie pärimuskultuurist. Toetusi jagatakse sageli neile, kes tõmbavad rahvariided selga ja elavad turistile. Kuid need, kes veel elavad päris elu ja hoiavad esivanemate traditsioone elus. Otil on armas komme ühte lausesse juba üht sõna võttes valida sedasama sõna veel ja veel, aga karmi käega murutar asendab teise elu väga lihtsalt päris elus ja hoiavad esivanemate traditsioone alal või alles. Kombeks on öelda alal. Jäävad tähelepanuta. Tegelikult tuleks just sellised inimesed võtta kaitse alla. Nad hoiavad alles osa Eestist. Ka kodusiga toiduks talus kasvatada ei tohi. Palju õnne, Saaremaa, saite oma Aafrika rõõ. Ma ei mõtle sellele, vaid Oti tekstile, et takistada Aafrika 2 A-ga seakatku levikut. Nii jääbki inimesel üle süüa vaid poolfabrikaate, mis lennukiga saarele tuuakse. Lihapalle, sardelle, konserve, värske jutumärgid algavad alt, toit, mille värskust näitab pakendil olev säilivusaeg. Mõni toode püsibki värske aastaid. Kui laps olin, siis kasvatati maal toitu ja viidi linna turule. Mäletame. Elame ajal, mil maal kasvatatakse järjest vähem toitu ja maainimene on sunnitud toidu linnast tooma. Kust aga linna toit tuleb? Teistest riikidest. Punkt. Emotikon on armas, aga punkt on armsam. Selline kiretu loomake. Kui linnainimene läheb poodi, on kalalett lookas, fileed, marjad, suitsukalad. Keegi ei mõtle, et ei saa. Jutumärgid algavad alt. Ka siis, kui ei saa. Raha ees saab ju kõike. Aga kas keegi arvutab, millise jalajälje see toidu ringi lennutamine või sõidutamine, toiduränne, päris tore sõna, loodusele jätab? Riided Hiinast, toit Poolast, sõidutame siit sinna, sealt tänna, olles klassikaline teisi toitev riik olnud mehed. Ruhnu inimene püüab, vaadake, mis lugu nüüd juhtub, siis kui sõnade järjekord ei ole päris see, siis juhtub seesugune lugu, et Ruhnu inimene sööb mere ära. Näe, püüab kala merest ja sööb selle ära. Selleks, et me saaksime asjast aru üheselt ja õigesti, paneme alati järgnevad sõnad täpselt selle sõna järele, mille juurde nad kuuluvad, et me merd ära ei sööks. Inimene püüab merest kala ja sööb selle ära. Kalja. Meri jääb. Meri olema peab. Mis üle jääb, lisame sõna selle.
soolab tünni ja võtab hiljem. Ei kulu keemiat, plasti ega transporti, ei teki jäätmeid. Kui me muudame sõnade järjekorda, siis teeme sellise sõidu sisse. Töödeldud toit ja selle pakendamine on mõeldud selleks, et toit jõuaks tarbijani riknemata. Selleks kasutatakse toidulisandeid ja muud keemiat, mis kõik keemia, ainsus, järelikult ka öeldis, tegusõna on ainsuses. Keemia jätab, mitte jätavad, vaid jätab jälje nii loodusele kui ka meie tervisele. Tegelikult ei teagi me, milline mõju on poolfabrikaatide pideval tarbimisel meie organismile. Mis me ikka, pärast ei idane, ei mädane. Vaglad ei tule, kärbes on pettunud. Helendame. Ruhnus on sügisel ilmheitlik. Kude ajal lubab loodus kala püüda vaid üksikutel tuulevaiksetel päevadel. Paraku ei jää need päevad märkamata ka agaratele ametnikele, kes asuvad keskkonda kaitsma, jutumärgid algavad eesti keeles alt. Tulles saarele, kündes oma laevadega merd ja kulutades üle 600 liitri bensiini. Saastates tugev trahvides ja konfiskeerides kohalike võrgud. Tehtud. Tubli. Omast kogemusest võin öelda, kui arvestada paadivõrkude ja ajakulu, on odavaim või odavam kala ikka turul maha. Aga meil Ruhnus pole seda turgu. Kujutage ette, et sööte aastast aastasse vaid sügavkülmutatud toitu. Kõige mõistlikum oleks väikesaartele anda erisus või eriõigus, et kohalik elanik tohiks oma tarbeks kala püüda ilma igasuguste lubadeta. Saate aru, seal on 60 nägu. Kalal käib võib-olla 10 ja nad söövad vähem kui 1 hüljes. Ära usu hülgemöla, ütleb kihnlane. Ametnikel oleks vähem tööd, riigil kuluks vähem raha inimeste küttimisele. Transpordi ja pakendi kulu väheneks ning saastet tekiks vähem. Ruhnus püütud kala jõuaks toidulauale ilma toetuste, külmladude ja pakenditeta. Vabadus olla looduses ja sealt oma toit võtta peaks olema elementaarne õigus. Need, kes jaksavad, tahavad, oskavad, suudavad, viitsivad veel sel moel elada, saavad Iirimaal, Saksamaal, Kreetal 3 õpetaja palka kuus toetuseks selle eest, et nad jaksavad ja tahavad inimsust alal hoida. Just seetõttu kutsun ma Vitalit, ühe A-ga kutsun Vitalile terviseid. Ta on igavene ruhnlane, Ruhnu maskott, imetlusväärne Vitali, respekt. Vabadusvõitlejaks kutsub Ott Vitalit. Ta seisab lihtsa, aga sügava tõe eest, et mitte paber ega luba kuuluks õigete sõnade juurde, siis tõstame nemad ümber ja niimoodi. Sügava tõe eest inimest toidab loodus.
mitte paber ega luba. kui ilm lubab, lähen mina koos naabrimees Vitaliga, 1 A-ga, kaljale. Nii nagu Ruhnus on alati tehtud, ausalt, loodusest hoolides. Punkt. Mida enam inimene loodust austab, armastab, kaitseb, säästab ja sellest hoolib, seda suuremat kimbatust ta linnainimestest ametnikes tekitab. Keda ei mõisteta, seda kiusatakse. Läheb üle see lastehaigus. Kallistan.